Hellcat. Y hola que me yo soy de JKLD, sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. Y hoy le traigamos un nuevo review de un pack de texturas de cubo. No solo las reviews de textura, no solo las reviews del pack de textura, le voy a traer también la review, no solo la review del pack de textura, que no te acabo de grabar un video del coso y no sé cómo hablar. No solo la review del pack de textura, que también la review del pack de sonido que utiliza Cubo para grabar sus videos. Por eso es que yo siempre me bajo, por ejemplo, yo siempre cuando voy a grabar me bajo los sonidos, y esta vez no me lo voy a bajar por el pack de sonidos porque quiero que se escuche, y por eso me lo descargué para no tener que bajar el sonido y poder seguir escuchando el juego más. Entonces aquí le traemos todo lo del pack y después lo vamos a probar en unas partiditas. Y estando por aquí le traigo lo que es lo del pack de textura. Primero vamos a empezar por esto. Miren todo esto, papá. Lo que más no... Hay que decir que lo que menos me gusta del pack de textura es el vidrio. Nunca me ha gustado que el vidrio tenga esas esquineras, pero ayuda para saber cuándo está. Mira la madera, todo. El bloque de diamante, las almas no las voy a enseñar. Aún no, porque eso es se supone que es lo más épico. La madera ya. Que quiero enseñarle cómo se escucha la madera. Ya pasé los mini spoiler. Que sí. Y si viste el video de que subí, y te vengo a invitar a que veas el video anterior, que fue mejor haciendo puentes. Así que si lo viste, deja tu comentario si lo viste, y si no lo viste, te dejaré en la descripción o en el link a la parte de abajo del video para que no te lo pierdas. Y el video. Y miren cómo se escucha esto. Para hacer puente. ¿Por qué no se lo traje y esperé a traérselo cuando hice el costo más grande? Eso lo voy a censurar mejor. No quiero que se filtre nada. Ya eso fue una breve cosa de cómo se ve. Y ya. Y aquí tenemos las almas. Empieza. Ve, esto lo hice yo, pero aquí tenemos las almas. Todo. Pero déjame hacer algo. Miniatura. La tenemos. Miniatura. Así mismo grabando la voy a sacar. Mentira. No quiero que el video sea tan largo, es un video cortito. Dije en el video pasado que hoy puse un video corto y me salió un video de 15 minutos, así que esta vez iba a ser cortito. Yo volví a grabar. Ahora para sacar la miniatura. Ok. Lo que quiero enseñarles todo esto. Perdón. Esto también, pero bueno. Ok. Miren cómo se ve. Y como eso también hay más y más y más. Pero miren cómo se ve esto. Miren cómo se ve esto, este video va a ser muy poco editado. En el otro dije muy poco editado y edité demasiado. Este nada más va a ser un poquito de música de fondo. Los recortados donde tiene la transición y la intro. Ya, más nada. Más nada, escuchaste, más nada. No edite más de más. Que ya estoy cansado. Eso nunca pasó. Me van a tener que... realmente yo no iba a editar, nada más iba a hacer poner el fondo de música, pero por estos mensajes voy a tener que ponerle censurarlo para que no se filtre ningún número. Ok, yo no quiero que se filtre ningún número. Ok. Y gamer, vamos con las partidas
ya que me estoy adelantando un poco. Iban a ser como 2 partidas, la última vez dije 2 partidas. Y se me hizo 500.000 partidas. Si me mataron, me mataron. Y si hice una partida corta, la hice corta. Así que, ¿ya entendiste? Lo entendí. Ok, yo no entendí nada de lo que acabo de pasar. Pero si tú lo entendiste, déjame en los comentarios. Entonces, vamos a empezar. Gente, nos encontramos en lo que es en el servidor ya mismo. Pero que no le moleste la voz. Es que llevo días sin grabar. Porque el último clip que vieron fueron hace como 2 días más o menos. Yo lo grabé como el viernes y hoy domingo. Un día, yo creo. Un día. Y tengo tiempo sin hablar y sin grabar. Por eso se me fue la voz. Más que tabaco. No me levanté de levantar, pero me estaba bien. Pero voy a tratar que se me vaya por el resto del video. Entonces vamos a empezar con las partidas de Skywall. Igual y puede el servidor le voy a dejar en la descripción. Por si quieren pasarlo en el servidor y jugar conmigo. Yo voy a jugar mucho por acá. Todas las mañanas estoy por acá jugando. Ya estamos con el pad de textura. Seguimos con el pad de textura. Se me olvidó agarrar el kit que yo quería, pero bueno. Hay que decir que llevo días sin jugar, entonces estoy un poco manco. Y ya que era manco más. Me cayó por atrás. Siguiente partido. No, esto no. Bueno, aquí cultivo, espero la siguiente partida. ¿Por qué tengo cosas aquí? No. No se me sale. Lo voy a cortar por arriba. Gente, seguimos grabando aquí. Kid novato. Que no se enteran. No sé si estoy grabando. Sí, estoy grabando. Sí. Es que se me bugueó el cosa de donde yo veo el minuto, donde veo todo. Así que no voy a saber cuánto va a durar el video. Yo no quiero dormir. Última partida. Y última partida. Somos 2, vamos. Somos 3. Aquí está bien. Es un buen servidor este. Y estoy jugando mucho aquí. Y les recomiendo el kit novato, gente, se los recomiendo. Yo tengo algo.
Así lo tengo. Ahora sí quiero ver. Ok, no que no quiero. Yo quiero mi espada para acá. Mi arco. No, yo quiero ponerme. Hay gente que no. Ok, esto por acá. Esto por acá. Esto por acá. No. Esto por acá. Esto por acá. Esto por acá. Bloques. Ya vamos. Yo creo que no se buguean las cosas en este servidor. Por eso lo voy a intentar hacer un poquito más. Ahí si hubiera seguido derecho ahí. No. Me cayó por atrás. Me cayó por atrás. El sinvergüenza. Me cayó por atrás. Me cayó por atrás. Pero gente, hasta aquí video de hoy. Espero que les haya gustado un montón. Si fue así, espero que lo apoyen y que dejen su like. Sí, dejen su like, que tengo el link en decirlo. Mis redes sociales en la descripción. Mi página de Facebook donde voy a empezar a hacer directos. Si tú quieres pasar a ver mis directos, te invito a pasarte y nos vemos